w już trzecim odcinku mój Farm Day. Zaczynajmy. Dobrze. O, pamiętacie to? Pamiętacie te roślinki? One nam zawsze przeszkadzały, jak my tutaj uprawialiśmy pszenicę. Teraz to już nie jest kłopot. Drzewka już mamy. Dobra, a co to jest? I zawsze się zastanawiałem. To co to jest, się spytałem, nie? Dobra. Zobaczmy coś. O, mamy dużo hajsu. Mieliśmy zrobić tutaj ogrodzenie. Znaczy chodniczek, ja to nazwałem. Od razu nie ma prawie pieniędzy. Dobra. Zróbmy sobie kolejne pole. Na nim możemy sadzić, chyba będę te właśnie białe kwiatki, które mają 20 minut do zrobienia. Powiedzcie mi, czy was wkurza, jak są u mnie reklamy? Bo ja nic nie zrobię akurat, ale powiedzcie, czy wkurza, bo jak wkurza, to będę starał się jak najszybciej zrobić cięcie albo wyciąć to po prostu. A jeżeli was nie wkurza, to po prostu zrobię cięcie, jeżeli będzie mi się chciało. Bo po co macie? Ja oglądam reklamę. Znaczy oglądacie ze mną reklamę, ale po co? Czy ktoś mi może wytłumaczyć? No właśnie. No to zaczynajmy. Tutaj za chwilę będziemy zaczynać siać. A może zrobimy ogrodzenie? Czekaj. 1000 nam starczy na jakoś tak... Jakoś tak około 20 takich chodników. A spróbujmy zrobić. Policzymy ile. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dobra, dobrze policzymy. No to zasiejmy. To jest największy pole, jaki miałem. O Jezu, zanim skończę tą serię, to już chyba będzie 30 odcinek. Dobra, no to zasiejmy. Piszcie w komentarzu też, czy mam robić cięcie dzisiaj, bo teraz nie zrobię, ale piszcie, co mam robić. Cięcia. No dobra. Jakby coś ja na te białe kwiatki co 20 minut trwa, żeby już to gotowe. No, przepraszam. Dobra. No to trochę nam zostało do końca siania. Nie bój się, że koniec odcinka. Jesteśmy po cięciu, ponieważ musiałem się napić. Ale i tak nie zrobię cięcia przy sianiu. No chyba, że napiszecie w komentarzu. Pierwszy komentarz, to na sianiu robię to, co mówię.
moje ulubione jabłuszka. Zrobię chyba więcej ich. A właściwie jest to za darmo, więc wezmę też pomarańcze tutaj. Dobrze. Trochę dużo weźmy tych pomarańczy, że jak będziemy je zbierać, to będzie dużo hajsu. Dobra. Serio. No, jesteśmy. Teraz chciałem jabłka tutaj tak trochę ich dać, bo te ciemne drzewka są takie nieładne na mojej farmie. To jest dziwne, mój farm, ale tutaj nie ma moja. Dobra. Tyle mam drzewek starczy. Chwila, moment. To jest cytrynowe? Nie, dobra, nieważne. To było jabłkowe, tylko po prostu to są większe, bo dłużej stały. A myślałem, że jest złe drzewo wziąłem. Dobra. No to zasiejmy tutaj kukurydzę. Dobra, nieważne. Okej. Jak będzie 100 subskrypcji, to jest mikrofon. Znaczy kupię. Będziecie mnie inaczej słuchać, bo teraz słychać, jakbym był po prostu 5-latkiem. A mam 13. A teraz sobie pewnie pomyślałem, na pewno 13. 13-latcy nie grają w takie gry. No nie gram, nagrywam po prostu, bo nagrywam. Nagrywam, żebyście oglądali. A nie, bo mi się chce. Tak robię dla was. Mimo i tak nie mam żadnych widzów. To robię to, bo lubię grać i dlatego skoro lubię grać, to mogę się dzielić z tymi innymi, więc czemu nie, nie? Co nie? Właśnie, dobra. O, jabłuszka, moje ulubione. Dobra. Teraz zaczynam jeszcze 4 takie chodniczki. Raz, 2, 3, 4. No mówiłem. No, nie da się więcej, dobra. Co? Serio? Wyświetla mi się coś w trakcie gry. Ja tego nie lubię. Powiedzcie mi, czy wy też tego nie lubicie. Macie kontakt do mnie w opisie. Dobra. Jesteśmy po cięciu, ponieważ moja siostra coś tam gada, a wiecie, jak jest południe, to nie lubię nagrywać, ponieważ uwielbiam tak wieczorem, jak nikogo nie ma najczęściej, albo wszyscy są cicho i oglądają telewizję, albo samego rana, albo w ogóle jak nikogo nie ma, ponieważ wszyscy gadają. Dobrze. O, możemy teraz sobie dać chodnik na całą. Zawsze mi się myli, czy wziąć tonkę czy ton? Ton z drzewkiem, czy ton z betonem? Mi się myli, nie wiem czemu. O, ławeczka ładna. Weźmy sobie kupmy stracha na wodę. Nie wiem po co on jest. Nie wiem czy on jest przydatny, chyba daje gwiazdki. Znaczy, żeby do levelu było szybciej. Przepraszam. Dobrze, jabłuszka. O, teraz sobie kupimy fontannę chyba nawet. Kurde. Jezu. No więc jesteśmy po
przerwie, znaczy nie przerwie, tylko cięciu, ponieważ musiałem uspokoić rodzinę i musiałem im powiedzieć: ej, ja nagrywam, możecie trochę ciszej? O, akurat w tym czasie nam drzewka urosły. Dobrze, już mam coraz większą farmę, po prostu pika bella. Dużo? Nie wiem. Jak uważacie? Bo ja hajs nas salą. Po prostu miodzio. Tyle hajsu, ja pierdzielę. Po prostu super. Dobra, cięcie. Jesteśmy znowu po cięciu. Jezu, ja w filmikach zdaję za dużo cięć. To jest jeden z dłuższych moich filmików z tej serii. Mój Farm Day. Jakby ktoś nie wiedział. O, możemy sobie coś fajnego kupić. Dobra, zobaczmy, co tu mamy. O, to fontana jest ładna. Taka mała, nie. Musi być na 4 klatki, coś co ja chcę. Ale ławeczkę chcę. No jest na jedną, ale trudno akurat. W przesadzie będą takie. Kolejny level. Fajne. Będą ławeczki przy sadzie i tutaj. Ciekawe, czy jak nazwę jakiś filmik Cześć Izak, to że będzie 1 000 000 wyświetleń. Żartuję. Ale ciekawe. Spróbujcie nagrać jakiś głupi filmik z nazwą na przykład Rocky Royo. Dobrze. Mam już 12 minut. Jak będzie 13, to skończymy nagrywać. Piszcie w komentarzu, dajcie lajka, ale wpiszcie w komentarzu na przykład, nie wiem, co chcecie, żebym nagrał i czy wam się podoba na przykład Scrap Mechanic na tablety. Więc dajcie subskrypcję i dajcie lajka, więc do zobaczenia. Cześć.